بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн 22-нчи апрельде 2019-нчу йыл, сыйлы болгъан асгьабаланы хабарларындан 45-нчи асгьабагъа етишдик. Оьзлеге Аллагь рази болсун, я Аллагь, барысына да, къошуп бизге де. Къардашлар, бир башлап, бу сыйлы болгъан Шабан айда этилеген ибадатлар да артыкъ бола зувабы. Биринчилей, бу межитге гиргендокъ, унутмайыкъ, эсигизге салайым, негет этмеге Аллагь учун. Мен негет этдим шу межитде Аллагь учун иътикаф этмеге, токътамагъа, шунда тургъан чагъы заман. Шуну булан, иншааллагь, бизге зуваплар артыкъ болуп, дагъы да гелип тура. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Сонг да хош гелди этебиз бу бизин сугьбатны сыйлагъан имамлагъа, о кюйде динге къуршалгъан назмулар айтагъан дин къардашларыбызгъа да ва хош гелди этебиз гьар бусурман къардашыбызгъа. Барыгъызгъа да баракалла, Аллагьу Таала басгъан абатларыгъызгъа даражаларыгъызны оьр этсин, гюнагьларыгъызны кафарат этсин, я Аллагь. Имамлардан гелген бизге бугюн Ата-гьажи, бирче гьажда да болабыз. Аллагьу Таала даражаларын оьр этсин, я Аллагь, муну умматгъа пайдалы этсин, Къакъамахини къадиси. О кюйде гелген бизге назмулар айтагъан Абдулла гьажи Доргелили. О кюйде Каспийскийден гелген Рагьим гьажи, иншааллагь, буланы тавушларын Абдулла гьажини чи таныма таныйсыздыр. Къайсында видеолар аз буланы, амма тавушлары бар. Амма суратларын гёрсек, иншааллагь, баракат дагъы да артар. Бу гьадислер, бу асгьабаланы хабарлары Аллагьу Таала биз нечик гьали асгьабаланы хабарларын хабарлай бусакъ, арив тынглагъыз. Не пайдасы бар экенин билме сюе бусагъыз. Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан пайхаммарына кимни хабарлажакъ, ону юрегин парахат этмек учун? Бизге гьар бир затдан уьлгю алмакъ учун бизге кимни хабарлайбыз? Асгьабаланы, пайхаммарыбызны. А бизин пайхаммаргъа Аллагьу Таала хабарлай алдынгъы пайхаммарланы. Къуранда эпсиз кёп зат Аллагьу Таала бизин пайхаммаргъа, Нугь пайхаммарны, бир къыйынлыкъ болса, гьей Мугьаммад, янгыз сагъа тюгюл олай, бары да пайхаммарлар. Олай пайхаммаргъа булай болду, бирисине олай болду деп, барына. «وكلا نقص عليك من أنباء الرسل», – дей Аллагьу Таала Къуранда. Сагъа гьар бирисинден, пайхаммарланы хабарларындан хабарлайбыз деп айта Аллагьу Таала. Сени юрегингни токъташдырмагъа дей. Юрегингни бираз парахат этмеге дей. Гёресен, шончакъы сыйлы пайхаммар буса да, адам шолай зат, халкъындан гёрген къара гюнюне байрамдыр дей. Тюгюлмю? Халкъындан гёрген къара гюнюне байрамдыр дей. Ону неге айта? Инсан айрыча биревге де болмай зат оьзюгер болса, бек гьалак болуп къала. Я, башгъалагъа да шолай болуп тура буса, магъа да болагъан зат, шо Аллагьны ёлу, шо сынаву, шондан барыбыз да оьтме тарыкъбыз. Нечик арив затдыр бу зат. О саялы «Факъсусил къасаса», — деп Аллагьу Таала бизин пайхаммаргъа да айта. Сен хабарланы хабарла, дей. Я, о этип болагъан зат тюгюл, болуп болмайгъан зат тюгюл деп эсине геле ала айтгъан заманда бир-бир затланы биз гьадисде охугъанда, асгьабаланы болгъанларын, шо ишлерде юрюген кююн гёргенде, олар бола экен, биз оьзюбюз адам болсакъ, бизин оьзюбюзню намусубуз, ягьыбыз болса деп, шо вакъти оьзюбюзге оьзюбюз гюч беребиз. Шолай баракаты болмай къалмай, къардашлар. Муна шунда охуйгъанда йимик гьадислени. Меники де дагъы да дарсларым бола шагьарда. Шунда бирлери биз гелип болмайбыз, Паравул йыракъ деген заманда, шу шагьарда башладыкъ шулай гьадислер охумагъа, тек башгъа китапдан, Адабул Муфрад деп башгъа гьадис китап бар. Шондан гьадислер охуй туруп, четверг гюн китапны ачдыкъ, гелди яшлары оьлсе болагъан зуваплар. Нечакъы кёп уллу зуваплар бола яшлары оьлсе деп. Четверг гюн гече охугъанбыз сагьат 10-ларда шулай. Эртен жумадан сонг сёйлей агьлюм уьйдеги, олар бизин яшыбыз оьлдю деп. Шу гьадислер мен охугъан, о гьадислени ичиндеги хабарлар магъа бир гюн алдын о Аллагьу Тааланы юрегиме маслагьат тюгюлмю, мени онгарагъан, гьазир этеген. Шону йимик гьар бусурман адам оьзюню динин англап турса, кёп затлагъа Аллагьдан гелген рази болуп, Аллагьны янында даража алып бола. Амма, къардашлар, олай яшы оьлсе де, бир яшыны артындан етти яшы оьлсе де, огъар Аллагьны янында даража болмай. О Аллагьдан гелген затгъа юрегин рази тутмаса, магъа неге бола ал деп ачувланса, асси болса, даража чы къайдан болсун, Аллагьдан арек бола. Аллагьу Таала оьзюню бары да сыйлы къулларын сыйлагъан, сыйлы пайхаммарланы да сыйлагъан. Яшларын алып, бу яман зат болгъан буса, Аллагьу Таала сынамас эди. Аллагь гьар бусурман адамны даражаларын гётермек учун гьар тюрлю сынавлар бере. Бизин пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, уьч уланы болгъан. Уьчюсю де дюньядан гетген. Бирисине Ибрагьим, Къасим, Абдуллагь 2 йыл болагъанда гетген. Бир уланы 2 йыл болагъанда нечик татли вакътиси бола уланны. Булай да пайхаммаргъа къыйын болуп тура, даъват этип турагъан заманны дёрт де янындан, бу вакътиде агьлюсюнден лап аявлу уланы оьле. Ону булан Аллагь дагъыдан-дагъы ону уллу эте, даражаларын гётере. Сонг бирдагъы улан тува, о кюйде о да оьле. Сонг Ибрагьим деп улан тува, ахырынчы уланы, 1 йыл 6 айдан, 5 айдан эсгере гьар тюрлю къайда да, о да гечине. Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, бир де оьзюню даъватын къоймагъан, динге чакъырмакълыгъын токътатмагъан. Магъа сугьбатда да болду, язагъанлар, боламы сугьбат? Бу даъват токътамагъа узру тюгюл чю адамны яшы гечинмек. Асгьабалар давлары токътаталмай болгъан чы, арасында бирлери гечинген. Бир къатынны давда дёрт уланы оьлген. Дёртюсю де оьлген заманда да «Алгьамдулиллагь» деген. Неге, о уланланы оьзю йибере эди о давгъа, о даражаны алсын деп. О уланланы онда йибермек булан о анасы да ала эди о даражаны. О герти кюйде Аллагьны динин англагъан эди. Шо хабарлардан, шо уланларын къазаватгъа йиберген жагьиллей, шагьит болмагъа, оьлмеге бугюнгю хабарыбыз болажакъ, иншааллагь. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны айтгъан калималарын айтайым, къардашлар. Гьали мен шу калималаны, яшы оьлмекни гьакъындан хабарлап, мен герти кюйде болмажакъ эдим. Гележекде даъватымда да, бир заманда да оьзюм гёрмесем. Мен хабарласам да, мен хабарлагъан зат адамланы юрегине асар этмежек эди. Мен: «Я, сен гёрмегенсен дагъы, сагъа сёйлеме рагьат», — деп айтып болур. О саялы биз де гьар бир балагьдан гёрмеге тийишлибиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёзьяш тёгюп йылагъан Ибрагьимни гёмеген заманда. Къырыйындагъылар айтгъан: «Я Расулаллагь, сен неге йылаймысан?» — деген. Бир-бир адамлар, эргиши гёзьяш тёксе, ону эрши гёре. Эргиши гёзьяш тёгегенни эрши гёрме тарыкъ тюгюл, оьзюню юреги къасават басгъанны, оьзюню юреги къатты болмакъны, ону эрши гёрме тарыкъ. Неге тюгюл эсе, ону эрши гёрген Пайхаммарыбыз да, Есибиз Аллагьу Таала да. Оьзю ойлашагъан затны Аллагь эрши гёрген. Пайхаммар айтма да айтгъан: «العين تدمع», — деген, гёзьяш агъа, «والقلب تحزن», юрек пашман бола деген. Тек «ولا نقول إلا ما يرضي ربنا». Амма биз айтмайбыз. Амма биз айтмайбыз деп, Пайхаммар «биз» деп айтгъан, мен деп де айтмагъан. Ай, магъа ошагъанлар да, мени сюегенлер де гёзьяш да тёге, юрек де пашман бола, ва айтмайбыз Аллагь рази болагъан затны тюгюл эсе. О недир? «إنا لله», биз барыбыз да Аллагьны къулларыбыз, «وإنا إليه راجعون», биз барыбыз да Аллагьгъа къайтабыз. «وإنا بفراقك يا إبراهيم», гьей Ибрагьим, сенден айрылгъангъа биз пашманбыз деп айта. Пайхаммар айтма да айтгъан: «لمحزونون», сенден айрылгъангъа, гьей Ибрагьим, биз пашманбыз деген. Пайхаммар о сююнген деген зат ёкъ, яшлар оьлген заманда. Яшлар кёплюк этеген зат тюгюл, 100 яшы болуп къалса да. Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, бир адамны башчы этме сююп, бусурманланы шагьарына огъар къагъыз яза тура болгъан: «Шу шагьаргъа шу адам гелсе, шуну къабул этерсиз», — деп. Умар асгьабаны яшларындан бириси къырыйына гелген заманда, ону къолундан тутуп оьпген деп айта. О айтгъан дей о гиши: «Ма, сиз яшларыгъызны оьбемисиз?» — деген. Ай, динге янгы гирген адам, динде нечик рагьмулукъ бар, динде нечик языкъсынмакъ бар деген затны билмейген адам: «Сиз яшларыгъызны оьбемисиз?» — деген. «Валлагь, биз яшларыбызны оьбебиз», — деген. «Сени де мен ишден тайдыраман», — деген, «салмайман», — деген. Буз къагъызын, язылгъан затны буздургъан дей. Оьзюню уьюндеги яшларына языгъы чыкъмайгъан адам, рагьму этмейген адам халкъгъа рагьму этеми деген. Бир гесек алда пачаланы гёрсете эди. Бары да санап атларын да эсгермей, мунда оланы атлары къутсуз атлар. Межитлерде эсгермей. Атларын эсгерип, атларын эсгерип, атларын эсгерди. «Къарагъыз, шуланы бирисини сама ожагъы, семьясы, яшлары бармы?» — деди. «Ёкъ», — деди. «Шу оьзлени ожагъы, оьзлени яшлары ёкъ адамлар гележекни ойлашамы олар?» — деди. «Оьзлени яшлары ёкъ адам гележекни ойлашамы?» — деди. Шолай адамлар башын тутгъан чагъы заман только уручулар болуп бола, халкъны урлап турагъан, тонап турагъан. О саялы Умар асгьаба да шолай затлар инсанлыкъда болмаса, халкъгъа не пайда? О кюйде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны бары да къызлары да оьлген. Оьзюню гёз алдында биргине-бир Фатимат деген къызы тюгюл эсе. О да 6 айдан сонг о да гетген бу дюньядан. Олар дюньядан гетегенине гьёкюнмеген, къыйналмагъан. Олар шат болса тюгюл эсе, оьзлер. Охуп турабыз асгьабаланы хабарларына, биз яшамакъ нечик сюебиз, олар жан берме сюе эди, шагьит болмагъа. Валлагьи, гюллемеге тийишли насипли адамлар тувгъанны оьле алгъан адамлар. Неге тюгюл эсе, олагъа гьисап-суал ёкъ. Олагъа женнет савгъат. Олардан насипли ким бар, валлагьи? Шонча адилли Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, бусурманланы башын тутгъан халифа, къыямат гюн болгъунча оьзюгер барыбыз да Аллагь рази болсун деп айтагъан, оьлеген заманда уланына айтгъан дей: «Сал башынгны мени ерге», — деп айтгъан дей. «Я атам, ерге нечик салайым сени башынгны?» — деп, абур этип, башын ястукъгъа сала болгъан. «Сал башынгны ерге деп айтаман, адаршыгъы болсун сагъа», — деген. «Я гьари атам, сен шунчакъы динге къуллукъ этгенсен, шулай адамсан сен», — деген заманда: «Гьей, уланым, адаршыгъы болсун», — деген. «Мен сюер эдим Аллагьгъа ёлукъма, — деген, — бир де гюнагьым да болмай, бир де зувабым да болмай, этген зувап, яхшы затым да болмай, боп-бошуна Аллагьны алдына шулай таза барып къалмагъа сюер эдим», — деген. Шу янгы анадан тувгъан яш йимик. Биз эшитебиз, ким гьажгъа барып къайтса, анадан тувгъан яш йимик къайтар деген. Анадан тувгъан яш йимик къайтар деген. Неге айта дагъы? Ондан уллу даража бармы? Адам таза болуп къалмакъ. Шу таза болгъанда гьаждан къайтгъан адам оьлюп къалса, огъар етишеген уллу даража бармы? Тап-таза вакътисинде гетип къалды, гюнагьгъа гирмеген кюйде. Бу янгыз магъа байлавлу деп айтмайман мен бугюн. Шу магъа болгъанда дарс, къалгъанларда кёплери бар арада, бир тюгюл, дёрт-беш яшы гетгенлер. Шолар да эс тапмагъа бир вакътиси деп эсгерип къояман бу хабарны, къардашлар. Тазиятда бир адам айтды. Бир ёлдашыбызны, деди, етти яшы бар эди, дёртюсю оьлюп, уьчюсю къалгъан эди, дей. Шо адам айта эди, дей, шу уьч де оьлмей къалгъан яшларымдан дёрт де яшымны пайдасы магъа кёп ахыратда деп айтды. Шулар да оьлген буса эди деп айтды, дей. Бири иче, бири намаз къылмай, гьасили бузукъ адамлар. Олардан не бола дагъы? О саялы, ذلك تقدير العزيز العليم. Яшавунда не зат болса да, бир Аллагьгъа аркъа тая. Аллагь сюйген затгъа, Аллагь рази болгъан затгъа мен разимен деген. Огъар бизин Пайхаммарыбыз уьйрете, гьар гюн эртенде де, ахшамда: رضيت بالله ربا, мен Аллагьдан гелген затгъа разимен. وبالإسلام دينا, ислам диндеги бары да бар затгъа разимен. وبمحمد, пайхаммарыма да разимен. Бизин пайхаммаргъа рази болмагъан адам дагъы не затгъа рази болажакъ бу дюньяда? Лап талайсыз адам болмаса. Къарагъыз, къардашлар, бир керен бир къатынгиши гелген Пайхаммарны янына, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бек авруй болгъан. Аврув тутуп, ёлда йыгъылып, къайда буса да аврув тутуп, ёлда йыгъылып, гьатта авратлары, санлары ачыла болгъан. О къатын намусу, ягьы бар, дини бар къатын болгъан. Авруйгъанындан бек къыйнала болгъан, санлары ачыла къалагъангъа. Нечик бир-бир къатынгишилер, оьзлер гючден ача, а бу авругъанда оьзюнден ихтиярсыз саны ачылса да, огъар ичи гюе бише болгъан. Гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, тиле Аллагьгъа, мени Аллагь сав этсин», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сабурлукъ эт аврувунга. Сагъа мен сёз беремен, ахыратда женнет булан насип болажакъ», — деп. Пайхаммарны сёзю ялгъан болмай. وما ينطق عن الهوى. Токъташгъан гьадис. Бир-бир адамлар айта: «Пайхаммар не этип бола, пайхаммар не этип бола, неге пайхаммаргъа тилейсиз?» — деп. О шарлатанланы, вагьабистлени ёлу. Токъташгъан гьадис. Пайхаммар бугъар айтмагъан: «Гьей, магъа неге айтасан тиле?» — деп. «Бар, оьзюнг тиле, Аллагь ювукъ чу бар халкъгъа», — деп айтмагъан чы. Сонг да пайхаммар: «Мен сагъа أضمن, — дей, — мен сагъа гарантия беремен, — дей, — женнет булан», — дей. Пайхаммар женнетни яратгъанмы? Пайхаммар жагьаннамны яратгъанмы? Олай десе, вагьабилер айта: «Пайхаммар женнет берип боламы?» — дей. Пайхаммар Аллагь берген ихтияр булан бола. Аллагьу Таала оьзюню сыйлы пайхаммарына, пайхаммар айта буса, шону сёзюн пайхаммар ялгъан этмей. Пайхаммар бир затгъа ант этсе, ону Аллагьу Таала болдура, ону сёзюн ер этмей. Пайхаммарныкин сёзюн Аллагь ер этип боламы? رب أشعث أغبر لو أقسم على الله لأبر, дей. Нечесе чангы батгъан, къавшалгъан, талгъан адамлар, санамайгъан, пешемейген адамлар бар деп айта. Аллагьгъа ант этип тилесе: «Я Аллагь, шу зат шулай болсун», — десе, Аллагь шону айтгъанын шексиз болдура деп айта. О адам Аллагьны янында таза ай, шончакъы да таза даражасы бар, халкъ пешемесе де. Шо саялы Аллагь шону сёзюн ер этмесин учун, шону сёзюн болдура деп айта Аллагьу Таала. Пайхаммарныкин болдурмай. Гьали бизге айтса, о пайхаммарныки десе, биз бу гьадисни гелтиребиз. Бу пайхаммар тюгюл чю, бу Аллагьны валиси. Бирев де билмейген. Шолай биз гьар гёрген адамны, бизин ёлдашларыбызны арасында, мен муна насигьат этемен, мен олардан артыкъман десе, мен шу итден де яманман, валлагьи. Шу гьадисден эшитип, шу гьадисни гёз алдыма алып, мен гьар заман, сизден гьар биригиз менден яхшы деп токъташмасам, мен шу адашгъанланы арасына гиремен. Аллагьу Таала, я Аллагь, адашдырмасын бизин, я Аллагь. Шолай бусурманланы юреги тёбен болмай туруп, оьзюню шолай тёбен тутмай туруп, о биз заманда да Аллагьны янында даража алмажакъ о адам. Асгьабаланы хабарларын охудукъ. Аллагьым, أعوذ بك, мен сени булан сакъ боламан, أن أكون عند الناس عظيما, адамланы гёз алдында абурлу, сыйлы болуп, وعندك صغيرا, сени янынгда эсгик болуп къалмакъдан, Аллагь, сен мени сакъла деп тилей болгъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин дюньяда да абурубузну гётерсин. Пайхаммарлар айтгъан йимик, Аллагьу Таала барзахда да ва ахыратда да гётерсин, я Аллагь, барыбызны да. Сёзден сёз чыгъып, ери гелгенде эсгерип къояман бу хабарланы. Гьали гелейик о башлапгъы хабарыбызгъа, о къатынгишиге. О къатынгишиге айтгъан: «Сабурлукъ эт, сагъа женнет болур», — деген. О къатынгиши айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — разимен, сабурлукъ этейим, — деген, — женнет уллу зат. Дюнья аз заманлыкъ зат. Чыдарман 10 йыл, 20 йыл, 30 йыл, аз зат. Ахырат даимлик, женнетден гарантия алма къайда барагъан затдыр. Тек бир тилевюм бар, я Расулаллагь, — деди. — Шу мен авруп йыгъылгъан заманда ёлда, — дей, — шу санларым ачыла, шу санларым ачылмасын деп сама дуа эт Аллагьгъа», — деген. О заман Пайхаммар дуа этген: «Я Аллагь, шу къатынны авруп тутгъан заманда санлары ачылмасын», — деп. Асгьабалар айта: «Дагъы шо къатын авруп тутуп йыгъылса да, бир де саны ачылып бирев де гёрмеди», — деп айта. Бу тюгюлмю Пайхаммарыбызны караматы, муъжизаты? Гёресиз, аврувгъа сабурлукъ этмеклиги нечик оьр болду. Мен муну айтма сюегеним, гьали къарайыкъ, бир затны айтма сюемен. Гьали биз эшитдик Пайхаммарны гьадислерин. Масала, яшлары оьлсе булай бола, башгъа зат болса булай бола деп. Гьали магъа айтса, муна гьана сагъа шулай бола, уланынг оьлгенде шу даража. Валлагь, сюйсенг къайтарып уланынгны тиргизебиз, амма ахыратда болагъан даража сагъа болмажакъ десе, валлагьи, менден герти муъмин болмай, Аллагьым, ахыратдагъы болмасын, магъа шо уланымны къайтар десе. Мен, валлагьи, Аллагь шагьат, муна сизин арагъызда, шо уланым бугюн сав боламыса да, магъа тарыкъ тюгюл гьали энни шо. Аллагьны къадары, Аллагь шону сюйдю, Аллагь мени, менден эсе минг керен, миллион керен Аллагь шону арив сакълай. Мен сакъласам, мен ону я тюзлеп болур эдим, тарбиялап тюз кюйде, я да болмас эдим. Ону тарбиялап боламанмы, оьзюмню де болмай тургъан адам тарбиялап? Аллагь мени бойнумдан бир борчну тайдырды, аманатны. Берип, къайтарып алып къойду савгъатны. Ахыратыма уллу савгъат этип. Аллагьдан тилейбиз, шо савгъатланы бизге берген къайсы буса да, Аллагь бизден къабул этмекни тюз кюйде. Барыбызны да, я Аллагь, не балагь гелсе де, шо балагьлардан саламат къутулмагъа, даражаларыбыз гётерилип, гюнагьларыбыз кафарат болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. Асгьабаны хабарын охуюмму, къоюп къояйым, бу узакъ да болуп къалды. Шу асгьаба, 45-нчи асгьаба Зайд бин Сабит ал-Ансари радияллагьу ангьу. Муна оьзюгер 13 йыл бола болгъан. Давгъа барма сюйген заманда, бусурман болма сюйгенде тюгюл, биринчи къазаватгъа Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа къошулуп. في السنة الثانية للهجرة. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан гёчюп Мадинагъа, 13 йыл Маккада туруп, Мадинагъа гелип, бир йыл гетип, эки йыл гетип турагъан вакътисинде, экинчи йылны башында. Савлай Мадина онгарыла Бадру къазаватгъа. Бадру деп къазаватны аты. Шо къазаватда Пайхаммарны гьар заман бир хасияты, къазаватгъа чыкъгъынча шо чыкъгъанланы бетлерине къарай, ким бар, ким ёкъ, кимге ярай чыкъмагъа, кимни юрегине бираз гюч берме тарыкъ, кимге баракалла берме тарыкъ. Нече тюрлю адамлар бола къазаватда. Къарап турагъан заманда къараса, бир жагьил яш бар. 13 йыл да оьтмеген. Итти яш, гьакъыллы яш. Къарасанг, бир бажарывлугъу да бар. Амма оьзюню къылычы бар. Оьзю булан тенг, яда буса оьзюнден бираз узун деп айта. Къолуна тутгъан къылычы. Копьё йимик. ودنا من رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. Шо Зайд, Сабитни уланы, Мадина агьлу. Зайд, Сабитни уланы, Мадина агьлу. Пайхаммаргъа ювукъ гелди. وقال, айтды. Альгьамдулиллагь. وقال, айтды: جعلت فداك يا رسول الله. Сен саялы къурбан болайым, гьей Аллагьны элчиси, деди. Валлагьи, къардашлар, 40 йыл болгъан адам айтмай. Лап ойнама сюеген яш вакътисинде айта: «Сен саялы къурбан болайым, я Расулаллагь». Бугюн Аллагьны элчиси яныбызда ёкъ. Аллагьны дини бар, къардашлар. Аллагьгъа гьар макътавлукъ болсун, бизин жаныбызны бермеге гьали чакъырагъан зат ёкъ. Бизге Аллагь енгил этген, намаз чакъырагъан тавуш бар. О кюйде сугьбат мажлислер бар, зикру мажлислер бар гьар юртда. «Гьаййа ала салагь, гелигиз, Аллагьны эсгерейик» деген заманда, валлагь, къой, помидорум бар, къой, яда тавугъум бар, араным бар деп шогъар белсенип турсакъ, жумада сама бир юрегибизни тазалама вакъти чыгъармасакъ, Пайхаммарны алдына баргъан заманда «Жаныбыз къурбан болсун сенден, я Расулаллагь» деп айтгъанланы къырыйына барып сама боларбызмы уялмай? 13 йыл болгъан яшлар шулай калималар сёйлеп баргъан сонг. «Сен саялы къурбан болайым, я Расулаллагь», — дей. «إئذن لي أن أكون معك وأجاهد أعداء الله تحت راياتك». Магъа изну бер деп тилей, биле оьзюню къоймайгъанны. Оьзюгер борч да болмагъан къазават. Оьзюгер борч да тюгюл, узру бар уьйде къалмагъа. Магъа изну бер, сени булан бирче дав этейим Аллагьны душманлары булан, сени байрагъынгны тюбюнде деп тилей бир. فنظر إليه الرسول, огъар Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам къарады. نظرة سرور وإعجاب, шат болуп, иржайып. وربت على كتفه برفق وود, шо яшны инбашына да оьзю къолу булан йымышакъ кюйде, арив кюйде урма да уруп, шо яшны طيب خاطره, арив сёзлер де сёйлеме де сёйлеп, юрегин алып, وصرفه لصغر سنه, гьали, балам, къайт гьали уьйге, къайт, сен уьйге къайт деп, уьйге йиберди деп айта. Бу яш сююне туруп къайтдымы? عاد الغلام الصغير يجرجر سيفه على الأرض أسوانا حزينا. Шо яш оьзюню къылычын ерден сюйреле туруп, сюйрей туруп хынжалын, пашман кюйде, бек пашман кюйде. لأنه حرم من شرف صحبته. Пайхаммаргъа ёлдашлыкъ этмекни сыйлылыгъыны даражасындан, къазаватгъа бармакъдан къайтма тюшдю деп, шо гьалда пашман кюйде йылай туруп къайтды деп айта. Гьали бизин яшларыбыз къачан йылай? Шашлыкгъа барагъан заманда алып бармай къойсанг, къайт десенг, сен гиччи десенг, йылай. Амма, валлагь, мадрасагъа алып барагъанда алып бармай къояйым десенг, нечакъы да уьйде компьютер ойнап турма сюе. Валлагь, мени мадрасагъа алып барма, алып барагъанда, алып бар деп йылайгъан яшлар болса, валлагь, мени сугьбатгъа алып бар деп йылайгъан яшлар болса, мени зикругъа алып бар деп йылайгъан яшларыбыз болса, о вакъти сююнейик, бизин яхшы авлетлерибиз бар деп. Амма шолай ерге алып барагъандан къачагъан яшларыбыз бар буса, биринчилей оьзюбюз тавба этейик, тюз тарбияламагъаныбызгъа. Экинчилей йылайыкъ, гележегибиз яман болгъангъа. وقد كان وعادت من ورائه أمه. Шо яшны арты булан анасы да къайтды деп айта, йылай туруп, анасы оьзюню уланын йибере давгъа. وهي لا تقل, анасы бир де аз тюгюл эди деп айта, пашманлыгъы, къайгъысы уланындан эсе деп айта. 13 йыл болагъан яшгъа о гьалда сююв нечик гире алгъан дагъы? 13 йыл болагъанда гире алмай чы, бугюн яшны 10 йыл, 8 йыл, 9 йыл болагъандан берли сен зикруну, илмуну татывун огъар гийирмесенг, сен шулай мажлислеге алып бара туруп. О бирден гире алагъан зат тюгюл чю. Пичакъны, къутту-къутту пичакъны алып ташгъа бир керен ишигенде итти бола алмай чы. Ону иший турсанг, итти бола. А ома ишимеген кюйде къоллап турсанг ону, о къайтара къутту бола. Анасы умут эте деп айта. Бу Зайдны атасы тез гечинип къалды. Шо Зайдны атасы етишмеген даражалагъа пайхаммар булан бирче болуп, уланы сама пайхаммарны разилигин алып, Аллагьны разилигин алма етишме умут эте деп, анасы да йылай туруп къайтды. Тек бир заманда да бусурманлар бир якъдан бажармаса, бириси якъдан ятып къалмагъан. Биз айтгъанда йимик, алим болуп болмаймысан, муталим бол дей, муталим болуп болмаймысан, тынглайгъаны бол дей. Динибиз янгыз пайхаммар, бары затны пайхаммар этмеген чи. Бу якъда ябушагъан къазаватчылар болгъан, Халид бин Валид, уллу алим адам болгъанмы? Къурандан, Къулгьудан къайры затны гёнгюнден билмей болгъан да, бир дав эте, дав эте туруп, дагъы затгъа уьйренме заманы болмагъан. Алим болмаса да даражасы болмадымы Аллагьны янында? Алим болмаса да аты къалмадымы къыямат гюн болгъунча? Алим болмаса да Аллагь гётермедими? Мунда билмейбиз, Аллагьу Таала къайсы бусурман бар мунда, алгьамдулиллагь, межитлени гьайын этегенлери бар. Шулай сопакъгъа оьзюню ундан бирче бир дагъы 10 адамны къуршайгъанлары бар, 100-ню къуршайгъанлары бар. Муталим мани мундан Абдулгьамит гьажи оьзюн макътайман деп тюгюл, уьлгю сизге нечакъы, оьзю алим тюгюл буса да, булай муталимлени мадрасагъа алып барып, о муталимлер алимлер болуп чыкъгъан 70 мен билеген эсгергенлерин билемен. 5 йыллар мадрасада охуп чыгъып. Бу оьзю алим болмакълыгъы, болмай къалмакълыгъы бугъар зарал этеми, оьзю себепли онча алимлер чыкъгъан буса? Шолай бусурман адам пайдасы болма тарыкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, къабул этсин, я Аллагь, гьар бусурман адамны. Тек бу улан оьзю о якъдан бажарылмагъан заманда, мурадына етмеген заманда, шо якъдан таба пайхаммаргъа ювукъ болма болмагъан заманда, бу жагьил улан, 13 йыл болагъан, ойлашды. Йылгъа байлавлу болмайгъан зат ёкъму? Мени де, пайхаммарны да арасын йыл саялы токъталмайгъан бир башгъа ёл ёкъму экен? Динге кёмек этип, мен даража алмагъа, пайхаммаргъа ювукъ болмагъа деп. О да дюр-дюр мажалул илми вал гьифзи, илмуну мажлислери, гьифзуну мажлислери. Валлагь, нече мажлисден берли юрегимде бар, шо 12 йыл, 13 йыл, 8 йыл болагъан яшланы лап алгъа олтуртайым экен деп. Неге тюгюл эсе, уллулар, бизин эсибиз осал. Бугюн эшитебиз, тангала унутабыз. А яшлар, оланы памяти де яхшы, айтгъан хабарлар да олагъа арив бата, эсинде де къала. Неге тюгюл эсе, гиччи вакъти тынглайгъан зат, уьйренеген зат, гьафизлер 17-8 йыл болагъан яшлар бола. 40 йыл, 50 йыл болагъан яшлар, болагъан адамлар нагагьда болуп болмай, сюйсе де, къайгъы толгъан башы. Гиччи вакъти уьйренген зат ташгъа язгъанда йимик бола деп айта. Уллу вакъти уьйренген зат сувгъа язагъанда йимик бола деп айта. О саялы биз гёргенмен алимлени, уллуланы: «Гьа, яшлар, сиз огъуна артгъа барыгъыз, артгъа барыгъыз. Сизин заманыгъыз гележек». Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтмагъан, о давда айтгъан: «Яшлар, бу сизин еригиз тюгюл», — деп. Амма илму мажлисде бир де асгьабаны хабарына: «Яшлар, сиз артгъа барыгъыз», — деген зат болмагъан. Яни буршав эте буса, бир башгъа зат, амма илму мажлисде тынглай буса, эдеби булан. Мустафа Бугъа деген алим айта эди: «Мени ихтиярым бола буса, — дей, — межитлерде мен чабагъан зат тура, беговой дорожкалармы, шолай зат салып къояжакъ эдим, яшлар орамда уьйренмей, межитде турсун деп айтып», — дей. Межитге уьйренсин яшлар. Шунчакъы да тартмакъ бар. Шу улан да илму охума башлады. Гьифз этме башлады. Гьали де пайхаммаргъа айтмагъан: «Гьа, мен илму охуйум», — деп айтмагъан. Оьзю шо затны ойлашып, оьзю ойлашып деп айта. Башлады илму охумагъа. Илмуну, не илму бар эди пайхаммарны вакътисинде? Къуран, Аллагьны каламларын уьйренме башлады. Анасы къавумну арасында, бусурманланы арасында тиледи бирлерине: «Шу яшымны охутугъуз», — деп. Шу пайхаммаргъа ювукъ болма сюе, Къуранны билип, Аллагьгъа ювукъ болма сюе деп. Шолай уьйрене туруп, Къурандан 15 суратны гёнгюнден уьйренди деп айта. Салай Къуран тюшюп де битмеген. Тюшген Къуранланы арасында билмеймен, яртысын билгенми, яртысындан къолайын билгенми, 15 суратны гёнгюнден уьйренген, таза кюйде уьйренген. «Кама унзилат ала къалбика», пайхаммаргъа гелип айта: «Гьей Аллагьны элчиси, сени юрегинге тюшген кюйде биле шу», — деген. Шунчагъа да сен нечик арив англатып, нечик арив татли кюйде, баракатлы охуймусан, шу уланым охуй шону деп айтды Къуран аятланы. Шолай динге бир якъдан кёмек этип болмасанг, бириси якъдан Аллагьу Таала кёп эркин ёллар ачгъан. Гьали къарагъыз. Сонг анасы айта, шу уланым шу 15 суратны билегенден къайры, бек арив язып биле деп айта. Дагъы шу затлары булан أن يتقرب, шу уланым сагъа дагъы да, дагъы да бек ювукъ болма сюе дей пайхаммаргъа. وأن يلزمك, даим сени булан турма сюе дей. Гьар затны анасына къара, анасыны юреги нечик авруй ону ювукъ этмеге. فاسمع منه إذا شئت. Эгер сюемисен, я Расулаллагь, охутуп тынглап къара, тергеп къара гьар ягъындан шуну, сагъа мен тапшураман, я Расулаллагь. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Зайд бин Сабитге оху гьали деп, ондан гьар тюрлю суратлардан охутуп, охутуп, тынглап къара. فإذا هو مشرق الأداء. Къарасанг, бир калималары авзундан чыгъагъан бир ярыкъ йимик чыгъа деп айта, шавла бере туруп. تتلألأ كلمات القرآن على شفتيه, эринлеринден Аллагьны калималары шу жемчюклер йимик чыгъа деп айта. Кёкдеги юлдузлар нечик чыгъа буса кёкге, къарангы кёкде деп айта. Ондан къайры муну охумакълыгъы تنم على تأثر بما يتلو, тынглагъан адамны юрегине сингип бата деп айта. Ва муну Къуранны аятларына токътайгъан ерлери бир уллу Къуранны терен маънасын англайгъан адам не еринде нечик токътап, не еринде нечик пашман болуп, не еринде нечик шат болуп, не еринде нечик йылама тарыкъ буса, нечик йылаву гелме герек эди буса, шо ерлеринде шолай гертиликни аламатларын тапды бары. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп айта, бек шат болду бу яшдан, анасы айтагъан сыфатлардан да кёп артыкъ яхшы болуп табулду деп айта бу улан. Ону пайхаммарны шатлыгъы дагъыдан дагъы артдырды деп айта. Кёбюсю адамланы бирев макътай туруп эшитсенг, ёлукъгъанда о макътайгъандан кёп аз бола. Амма бу дагъыдан дагъы артыкъ болду. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бурулуп бу яшгъа да айтды: «Я Зайд, гьей Зайд, تعلم لي كتابة اليهود». Къара, пайхаммар гьали оьзю тилей. Анасы тилей эди, оьзю тилей эди мундан. Гьали пайхаммар бугъар харли болуп тилей. Къайда барагъан даражадыр Аллагьны элчиси сагъа харли болуп бир зат тилеп къоймакъ. Сен ону къабул этип, огъар кёмекчи болмакъ. Бугъар айта: «Я Зайд, تعلم لي, мен саялы магъа тарыкъгъа уьйрен, كتابة اليهود, жугьутланы язывун», — деген. Жугьутлар нечик яза буса. «فإني لا آمنهم على ما أقول». Мен айтагъан затгъа олагъа мен инанмайман деген. Энни башгъача язып, бир зат гёчюрюп, бир зат этип тура буса да, жугьутлар билмей чи дагъы. Пайхаммар олай айта, пайхаммар булай айта деп, ялгъан информацияны язып туруп бола. Гьали ислам динни гьакъындан английский тилден къайдагъы затланы язып турса, биз къуранча яда къумукъча яда орусча тюгюл бусурманлар билмей буса, биз не билежек дюньяда не болуп турагъанны, ислам динни булгъап турагъанны? Алгьамдулиллагь, бар бугюн бусурманланы арасында английский тилни де билеген. Гёресен, жугьут тил де уьйренме тарыкъ экен. Бир бусурманлар неге тарыкъ английский тил, башгъа тил? Тарыкъ. Английский тилден ёкъму? Олар пайхаммарны умматы тюгюлмю, англичанлар? Немецлер пайхаммарны умматы тюгюлмю? Китайлар пайхаммарны умматы тюгюлмю? Оланы динге чакъырмагъа сен перевод этип арапчадан гьадислени, оланы къумукъча охуйбуз. Бу перевод булан нече халкъ динге геле. Олар да бары да пайхаммарны умматы чы, биз де бизин йимик. Муна пайхаммар тилей. Шу хабарлардан биз шу маънаны алып бажармасакъ, англамасакъ, не пайда биз охуп уьстюнден оьтюп гете къалгъан булан? فقال, Зайд айтды: «لبيك يا رسول الله, жаным къурбан болсун сеннге, я Расулаллагь. Болду шу зат», — деген. وأكب من توه على العبرية, алгъасап тез ибрия тилни уьйренме башлады. Аз замандан, аз вакътидан шону мекенли уьйренди деп айта. وجعل يكتبها لرسول الله, пайхаммаргъа язма башлады, саллаллагьу алайгьи ва саллам, إذا أراد أن يكتب لليهود. Жугьутлагъа бир зат язма тарыкъ буса, жугьутланы тилинде язмаса, олар англамажакъ чы. Жугьутлагъа пайхаммар оьзю яза эди. Пайхаммар гьали бир жугьутну яздырып болмай чы переводчикге, о инамсыз адам, дини ёкъ адам буса. О баш пайхаммар булай айтды деп ялгъан язып жугьутлагъа питне этип къоюп бола. Пайхаммар оьзюню адамы болгъанны сюе. Жугьутлагъа кагъыз язгъанда о имансызгъа яздырма сюймей. Ва оьзю охуй деп айта Зайд олагъа язгъан затны. ثم تعلم السريانية, сонг пайхаммар дагъы да тилеп, бир дагъы бир тилни уьйренди. Сурьяния деген тилни пайхаммарны буйругъу булан. فأصبح الفتى, шу жагьил яш Зайд бин Сабит Къуранны таржумасы деген ат алды деп айта. Къуранны башгъа тиллеге гёчюрген адам деп. ولما استوثق, булай пайхаммарны Къуранны булай бизин йимик гьали Крашковский йимик олай гёчюрген маъна тюгюл, ай, маънасын англатгъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бу Зайдны иттилигине, муну гертилигине мекенли, ав, юреги, гьали бугъар инанып, не ишде тапшурма ярайгъанын билген заманда, муну англаву да, о терс англамайгъанын, муну амин этди Аллагьдан гелеген письмолагъа деп айта. Башлап ким бар эди? Жугьутлагъа оьзю язагъан зат эди. Гьали Аллагьдан гелеген Къурангъа амин болду. Къуранны Аллагьдан, Жабрайылдан гелеген затны язагъан болду. Пайхаммар язмай эди чи оьзю ону. Пайхаммаргъа Аллагьдан Къуран аятлар юрегине тюшген заманда пайхаммар не этеди? Барыгъыз, Зайдны чакъырыгъыз, дей эди, шо 13 йыл болагъан яшны. Шону чакъырып айта эди: «اكتب يا زيد». О бирисилерден тиллерден де яза эди, араб тилден де яза эди. Неге, башлап арабча уьйренген эди. «Гьей, Зайд, яз», — деп айта эди. فيكتب, биринчи язагъан адам эди деп айта Зайд. Гъазаватгъа бармаса да, Аллагь бугъар даража бермедими? فإذا بزيد بن ثابت, шо Зайд бин Сабит, يتلقى القرآن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم آنا فآنا فينمو مع آياته. Шолай Къуранны аятлары булан, гьар тюшген аят булан даражасы гётериле деп айта. Нечик о, нечик бола бу? Гьали бу химиягъа оьсеген тереклерде, помидорларда, герти оьсген помидорну да татыву бир йимик боламы да, бирден оьсе къалагъан затда? О Аллагьдан гелген гьар калима булан оьсдю о. Таза кюйде. Бирден оьсе алгъан затлар нечик бола? Шону булан муну ругьу нурланды деп айта. Гьакъылы артды даражалар деп айта. وإذا بالفتى المحظوظ يتخصص بالقرآن. Къуранны хас агьлуларындан болду. Ва Къуранда бирев, олар тюзмю, тюгюлмю десе, шу ери нечик бола десе, кимге бара эди? Биринчилей Зайдгъа бара эди деп айта. Шу ери нечик бола деп айта. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан сонг, пайхаммар бар тура туруп, биревге де бармай. Пайхаммар дюньядан гетгенде. فكان رأس من جمعوا كتاب الله في عهد الصديق رضي الله عنه. Абубакар асгьабаны заманында Къуранны савлай жыйды деп айта. Ондан алда пайхаммар вакътисинде Къуран гьар тюрлю япыракълар деди. Бир де жыйылып, бир Къуран, гьали бизин бар вакътиде йимик гьазир тюгюл эди. Шо Къуранны жыягъанда биринчи, шогъар гёз къаратагъан, шону тергейген биринчи адам шо Зайд эди деп айта. وطليعة من وحدوا مصاحفه في زمن عثمان. Усман асгьабаны заманында да, масала, гьали Абубакар асгьабаны заманында жыйды Къуранланы. Усман асгьабаны заманында да, онда да бар Къуран, мунда да бар, бираз гьарисиники Къуран етти тюрлю къайдада, етти тюрлю тилде, арапланы тиллеринден тюшген Къуран. Нечик онда булай, нечик мунда точкасы ёкъ, мунда бу заты бар, сагьат, мунда сен, бираз башгъалыкълар болгъан. Шо вакътиде де Зайдны чакъырды деп айта. Гел, Зайд, къайсы нечик болады? أفبعد هذه المنزلة منزلة تسمو إليها الهمم. Шулай насип бар болма боламыса инсангъа, бусурмангъа, дининде, дагъы башгъа насипни адам излемеге ярармы деп айта, яшавда, дюньяда умут этмеге де деп айта. وقد كان من فضل القرآن على زيد بن ثابت. Аллагьу Таала муну шо Къурандан насипли болмакъдан башгъа якълардан да, кёп гьар тюрлю якълардан да, бу эришив болгъан заманда, дав болгъан заманда, бусурманланы арасында маслагьат этмеге гьакъыллы иттилиги болду деп айта. Гьа, бир-бир къадилер бар. Жумада насигьат эте. Арив бар затны айта, я, халкъны арасында бир жамаатны ишине гел, согъулугъуз, гел, масъала чечме десе, мен согъулмайман дей. Бас, согъулмайман десе, неге чыгъып сёйлейсен дагъы онда? Гьакъындан буюруп, яман затдан сен де гери урмасанг, я, ону ким тюзлежек дагъы? Тюзлеп билмей, о охумагъан, о гьалал-гьарамны билмей. Олар булап аталасын деп къоягъан кююнг бола чы сен алайса. Аллагьны алдында жаваплысан чы сен. 100 керен шо къавгъагъа тюшсенг де, 100 керен фитнагъа тюшсенг де, сен юртну башын тутгъан чакъы заман сен жаваплысан огъар. Оьлюп гете алгъынчагъа. Яда буса тайып къал. Къайсы къади бусанг да, къайда, жамаатны ичине сугъулмайгъан къади, о къади боламы? Муна шулай асгьабаланы чакъыра башлады. Гьали къара, бу питна болду. Я къоюгъуз гьали, мени питнагъа къошмагъыз. Бусурманлар бир-бирини арасында оьзлер чечсин. Не къоймады чы бу? Мен Къуран охуп турайым, мен гьадислер айтып турайым деп. Муна гьана Зайд бин Сабит. Явму Сакъифа, ихталафал муслимун. Бусурманлар эрише бири-бири булан. Къайсы гюн? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньядан гёчген гюн. Пайхаммарны чархы да бар шу ерде салынып. Гёмюлюп битмеген гьали дагъы да. Бусурманлар бир-бири булан эрише. Субгьаналлагь. Пайхаммар гетмек булан питна башлана тура. Аллагьу Таала айта чы, пайхаммар рагьмат аламгъа дей. Гетди пайхаммар, гетди баракат. Бу арабыздан алимлер гетмек булан, арабыздан яхшы адамлар гетмек булан баракат тая, къардашлар. Валлагьи тая. Шонда мугьажирлер айта эди, Маккадан гелгенлер: бусурманланы гьали энни башын тутма тарыкъ Маккадан гелгенлер. Дин Маккадан башлангъан, пайхаммар да Макка агьлу, Макка агьлу ону орнун тутма тарыкъ дей болгъан. Къара, шайтан гьали нечик де гирме къарай. Ансарлар айта, Мадина агьлулары: я, Маккадагъылар къувалагъан, Маккадагъылар янын тутмагъан, Мадина агьлулар гётерген, бизде болмагъа тийишли дей болгъан халифалыкъ. Бизин арабыздан болсун. Къара, нацизм йимик болмаймы дагъы бу? Шонча асгьаба